Ar y stryd, da ni'n mynd i stepio hwn I fyny notch bach, da ni'n mynd I cyflymu pethau, ie. So, da chi eisiau clywed rhywbeth bach cyflymach? What's that? Awesome, right, here we go then. So, peth gyntaf nath Gwenna'n gofyn hynny wneud oedd trafod fatha criw be oedd yn gwylltio ni. A dyma ni gyd I gael trafodaeth mewn gilydd a nath ni sylwi wrth siarad na materion oedd yn gen I mwyaf oedd sefyllfa ffoaduriaeth a hefyd sefyllfa ddigartrefedd yn yr ardal yma ac yn gyffredinol hefyd. So nath ni penderfynu fel criw na dyna byddwn ni'n mynd I ganolbwyntio ar. Athon ni ar y bus yn syth o Aberteifi I Llandudno, lle oedden ni'n perfformio ar y promenad. Dwi'n meddwl oedden ni'n disgwyl gael gymaint o bobl yn ei watching oedd hi'n packed yna. A nathon ni'n neud oedd gymaint o bobl yn gymryd sylw fatha ac yn cymryd diddordeb. Oedden nhw, beth sy'n digwydd fyma, pobl Saesneg oedd, what's happening here? Felly oedden ni fatha, perfformiad Stryd ni dio. Oedd o'n brofiad da. Mae'r prosiect yma I fi, mae di wneud fi yn lot mwy ymwybodol o pa mor ddibynnol ydyn ni fel cenhedlaeth ar dechnoleg a falle. A i'r pwynt mae dwi a rhai o'r genod I penderfynu falle rhywbryd peidio mynd ar y ffôns na ar laptops na'n byd am dipyn. Oherwydd mae'r byd o Facebook a bob dim mor ffals bod ni'n teimlo bod ni'n helpu drwy falle clicio like ar ryw beth am sefyllfa'r ffoduriaid a da ni'n teimlo atho bod ni'n helpu ond go iawn dwi'n meddwl drwy wneud prosiectau fel yma a codi ymwybyddiaeth go iawn da ni'n helpu so dwi'n meddwl mae rili wedi helpu fi efo gweld y gwahaniaeth rhwng gwneud rhywbeth go iawn atho mae pobl I bobl yn neud a'r gwahaniaeth rhwng hynny a just reid rhyw like neu filter ar yn profile pictures.
What did you think it was about? I thought it was the history of this town. I think what she thought, that it was beautifully choreographed. Nath o helpu chdi rhan codi hyder chdi, codi, t'wo, be gys di'n bersonol allan yma? Lot o codi hyder, nath o codi'n hyder I lot, lle dwi'n meddwl, allan blwyddyn yn ôl, swn i'n rhaid I meddwl, swn i'n gallu just mynd allan I Pier Llyn yn canol llwyth o bobl ac just gallu canu fel ag yn perfformio a dangos fatha be o'n i'n credu'n gry yn y soda, nath o codi lot o hyder. A gael coffi bach. So just make us back, cyn I ni trafeilio ymlaen, felly fydd yn mynd stop yma gael coffi bach yn toilet a falle. Cool, mwynhewch. Newch sŵn! Out of street! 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 Wel, nathon ni gyrraedd un ymarfer, a oedd na gynrychioledd o pobl I bobl yr elusen sy'n helpu'r ffoduriad ar hyn o bryd. Ac oedd Catrin o'r elusen yna I adrodd cwbl o hanesion o pan oedd hi draw i'r gwledydd o y campia yma. A herio ni, rili, efo sydd fath o bynciau oedden ni eisiau trafod, a helpu ni I adeiladu'r syniadau gyda ni'n barod. Nath ni wedyn draw fel criw I helpu yr elusen, pobl I bobl, I bacio a symud bagia a sacha llawn nwyddau, dillad a tegannau I ballu ar gyfer y ffoduriad. A dwi'n meddwl oedd hwnna'n yn drobwynt mawr I ni fel criw achos oedden ni gyd yn sylweddoli cymaint oedd pwer pobl yn gallu cael effaith lly. A y ffordd oedden ni gyd yn gweithio fan gilydd wedi gallu symud cyn gymaint o stwff mewn cyn lled o amser. Nathon ni wedyn hefyd ffurfio sacha cefn yn hynna'n efo dillad oedden ni wedi dod I fewn efo ni i'r ymarferion a rei dillad oedden ni ddim eisiau ddim mwy ar rhain o'n nhw oedden ni'n meddwl oedd yn fwy gwerthfawr I bobl eraill. Nathon ni ddod o dillad I fewn a llenwi bagia cefn. Nathon ni hefyd sgwennu llythyrau i'r pobl oedden ni'n gobeithio oedden ni'n mynd I dderbyn y bagia yn deud pwy oedden ni, pam oedden ni yn neud be oedden ni'n neud, sy'n fath o beth oedden ni'n neud, a'r ffaith bod ni yn trio codi ymwybyddiaeth ar gyfer y crisis yn bodoli'n barod.
that they were dressed and things. It was, yes, it was a drama about the end of the world and the need for life. When they were saying like, do you see what's going on? Kind of like makes you think if you actually are noticing everyone that you see. Ie, gathon ni gig ar ddiwedd y dydd yn Porthuthwy, lle oedd band Pres Llaregu a Mr Formula yn perfformio. A nath nhw roi rhyw sort of dathliad iddyn ni fel criw, gael gweld be oedden ni wedi bod yn neud a edrych nôl dros y cyfnod byr iawn wedi bod. Ie, a nath ni ail berfformio 3 o'n darna ni i'r gynulleidfa oedd yn gwbl wahanol yn y gig felly. A dwi'n meddwl jyst, ie, oedd o'n neis cael ail greu nhw i gyd efo'i gilydd. Mi oedden nhw, ambarels yn y gyda. Be chdi fel oedd? Dwi'n meddwl oeddech chi'n llnau fyny dillad, oeddech chi wedi colli mewn oedd concert. Be the cwestiwn, sorry? Be oedd arwydd y cad yr ymbarels? A simple di arwydd y cad o. Paid o neithu? Siwr. Ond oedd y gwyn yn fath i wneud efo heddwch. Pyrdeb, ia, heddwch. I godi ymwybyddiaeth am bobl sy'n byw i'r Stryd. A i weld sut mae teimladau nhw. Oeddech chi'n teimlo sut oedd pobl fysa pobl yn teimlo fysa nhw'n byw i'r Stryd. Hwn yn streicio tôn yn y gael. Yn sôn am da problemau iawn yn y byd. A dyna fi oedd be mae'n noson o'i gyd amdan. Sef fatha ti'n cael os o'ch dda i chi i hyn, ond eto ti'n cael fatha ffenast, mae'n nethas eto, ffenast o'n i byd gwahanol. A dyna nes i fy rhan noson yma. Bod o'n reid profiad gwahanol chdi yn y gig. Dyna fo yn. A dwi'n falch o'n dwi'n rili falch o'n. Dwi'n lot difyr iawn. A bob dim dwi'n dyn dda iawn. A wedyn, sut nath datblygu yma, neu ydy'r prosiect yma wedi gwneud gwahaniaeth i chdi, ydy wedi helpu chdi? Do, yn sicr, mae wedi newid fi fel person. Mae wedi newid fi feddwl fwy am y pynciau sy'n digwydd yn y newyddion ar y bryd, a materion cyfoes fel digartrefedd a y broblem ffoaduriaid. Mae wedi rhoi profiad iddi fi sy'n mynd i helpu fi efo'n yfodol, lly. Ac os dwi'n mynd i berfformio yn y dyfodol, mae hwn yn sicr yn mynd i fod un o'r pethau dwi'n mynd i edrych nôl ar a sylweddoli beth i pŵer theatr felly. Dim y bodol, nath o'n eich di actually eisiau mynd allan yn neud rhywbeth? Do, nath o'n fi lot fwy ymwybodol, o'n i'n gwybod stwff cynt, ond wwan dwi'n gwybod lot mwy a dwi'n dweud, o ia, dwi'n teimlo fatha mynd allan mwy a gwybod am lot o ffyrdd eraill i helpu fi, fatha bobl i bobl a gwybod sut i helpu mwy. Cyfathrebu cymorth yw. Cyfathrebu cymorth yw.